Hamuna kadongan saha porsiaon namar pungudo hita sedarion makalasson parningotan hananaik ni Tuhan Yesus Kristus tuban wagijang nunga sunbe ulauna ima patupahon haluaon di hita jolma manusia jalan manaik ibana tuban wagijang laho paradehon ingana tu hita akanong porsia di guarna nabariai atong tabahibul maruhata marsaur dohot ibana tasob bahon maedde puji-pujiat marhite natedehon ingotota maserarion parnaik ni tuhata Yesus. Marhite-hite guarni di bata ama dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guarni todi parbadia na tumo palangit dohot tanoon amin nunga di dok Jehovah mendok tuhakku udul mahodi siamukon pai mahubain aka musum si degi-degion nipatmu songon nabur sian apuan ni odos torang rodo tuho parangamu aka nau poso nunga pola maruari Jehovah jeladang tagamun sol-solan narohana saya patibul madirim ali di bata tu atas ni langit hamu di ommu tu sadok tanaon. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ali Tuhan Yesus Kristus anak nina tumibuli nunga manaik hotu banu gijang jalahudul tu siamuni debata saya suruh matur di perbadia tu rohanami asa ibana toktong mengajari rohanami leho tu kami perhalado na burju tu hatam pargugui manasida asa toktong diradoti nasida ulauna jala asa marsahada nasida mangalo bisuk nisi polisi asa tung rarat harajaumu di hasianganon pai masudi musum peyak ditor ni patmu saya pamunang mahami sa luhut na manaluhut dosa dot hamatian marhiti-hiti ho ay hodo na mangulu dohot na manggonggomi rap dohot amay dohot todi parbadia amin tapuji matuhata marid di mahita sebuke di nomor 720 ayat sada dohot ayat obat. Manang diri
Atong tangion hamumahatan debata dehita sadarion na paingoton huriana lahu mangaradoti patikna. Imana tersurat di konfesiah KPP bidu 5 songonom maridok disi. Taringot tu kebudayaan dohot lingkungan hidup. Kahapur siai jala tahti dakodo lapar jolo. Dito padebatado jolma nang inganan parmianan dohot inganan pangulaon na di Portibion. Ibana do napuna sa sudi na mga lehon hangudua tu sudi na tinukpay. Inganan pangulaon ni jolmay darat, laut, dohot hajak-kajang. Tilehod debatado huaso tu jolmay laho paulihon Portibion di bagasan tanggung jawab naguk. Tilehon ibana nang perhataan uning-uningan, parhinaloan, kesenian, dohot parbinotoan songon ula-ula ni jolma. Songoni aturan lahu mamuji di bata, dohot pauliulikon, dohot pajagarhon persaoran ni jolma, asalam patar marbungaran harajau ni di bata, marhiti-hiti kebudayaan na. Alai, sita lohono do kebudayaan na marlaok hasi pelebegun, dohot na maralo tu hata ni di bata. Napaduahon, ulaw ni Jesus Kristus paluaho jolmay, na sana tinukpay songoni di Portibi sadiri. Marhition tahatidak ko do tanggung jawab ni jolom panguluhun sudi na tinukpan ni di bata manang melestarikan asabuhi ibana mangula hipas dohot marsonang-sonang. Taalo do aka usaho na manigay lingkungan marhite na manutungi dohot manabayhaw ditobak manang harangan. Taalo do aka usaho na mga lituhi aik dohot awang-awang udara nang aik panirisan manang limbah na marisi rason siyan aka pabrik-pabrik marhite na so mga turehon. Halalaho ni aik panirisani dohot pencemaran udara. Pula gabi manegay aik si inumun dohot parhosaan ni jolma. Polusi pencemaran lingkungan. Pahiba Pesalmen 104 ayat 1 20. Pangungkapan 22 ayat 1 ayat 2. Atong rap mahita mangirugogo tutuhan di bata lahu mangulahu patik nai. Tapuji matuhata marit de mahita sian bukit di nomor 122 ayat 2 1 ayat 3. Sol
tuhata, Roma hitam macunok tuado panidibata, tau kuhon maakado sata jalata pangidu mahasisaan dosa di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus. Martang yang mahita. Ali di bata nami na marasiroha jalan abadia, ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang tiga hali hami rotu jolom, huyala hami rikot doa siroham di saluhut hami halak pardosa. Alani ido ubahen na hu pasirep hami diri nami sedarion di jolom. Jala hu parhatopi hami tung na jodoh hami manibil sian akadalam munabadia, songon biru-biru na lilu. Sayu nang pabali hami siya jolom alani dosa nami. Aidang di halo mohon roham hamatian ya kapardusa. Alai hamubaon ni rohana do ido lo meni roham asa mangudu. Sesa masalut hagiduhon nami dohot pangalason nami marhite-hite pengulo nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya pahot maasi roham di hami marhite-hite pandangion dohot haguko ni todi perbadia. Asa tarapul situ turohan nami majuho, asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon di guar munabadiai. Amin. Tabigima hata baga-baga taringot tu hasaan ni dosa. Isibi mangaluhon akan na pinilit di debata. Debata do na mamitori. Isiro na madabu uhum hamaguan. Kristus Jesus do na umate. Alay dadaholani. Nang mulag mangulu do. Jala di siyamu ni debata do ibana. Mangod dihon hita. Hasa nga pong madidebata na digijang. Amin. Tapuji matuhata, mari dimahita siya bukwede nomor 220 sia ayat sada. Oh
Tapi gimana hatan debata turupuk epistel di hari hananek itu hatta Yesus sadarion imana tersurat di buku si Heber biddu 10 sada amuka maisian ayat sada tol hastu ayat onom songonom ma tersurat di si alai anggo haporsiauni pos niro hadu dia kasih hirimun jala pamotoan na tutu taringut tunaso ni ida Kinorhon ni haporsiaw do tatusi naung marhite-hite padok ni debata dipaujak ak kahasiangan asasian naso tarida majadi na taridei Kinorohni hapresioni do tarhica si Henok nabidang di ida hamatian jadi dang jupang be ibana ala naung dihicat debata ayat dorang setar hicat ihati dakot do ibana halomuan ni debata Ima sahatna martua do natung mangihon hatani debata jalan na upya-upsa. Amin. Tapuji matuhata maredi mahita sebukwede nomor 100 sada ayat sada dot ayat 2. Tidak kon maha porsiaw tai songun nahin tidak kon idong atas saha porsiaw di sadok portibion rak mahita madok. Au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo na soha turusan na tumapa langit dohotano. Au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai iman tinubuhon ni si Maria nagabagabi santon di perbadia adorang suabubuhan. Itu Tuhan na tumau na bernit di panguhuman ni silatus na mati terpajal ribana di hao pinor silang na tua banotoru dung ditanum na mulak mangulu diari patuluhon na manaik tu surgo lau hundu tu siamu ni debata Jehovah amanai pargo na suatu dusani di sima ibana paima mulak sogo tu tanuon mangu mihalak na mangulu dohot na mate apursia ditod di parbadia jarong sada huria na badia huria hato panni halak Kristen akan na badia dohot di hasisaan ni dosa dohot di hatai na madok mulak mangulu dosogo daging ni halak naung mate dohot di hanguluan na sora suda. Amin. Ure tu hata tabege masunggul-sunggul di parpungata senarion
Parpungota Sadarion Kamis tanggal 21 Mei 2020 ima pesta parningotan di hananek ni Tuhata Yesus Kristus. Songonima sunggul-sunggul di minggota Sadarion. Tapuji matuhata maret di mahita sian bukwede nomor 720 sia ayat sada. Yesus Kristus Tuhani, barita dahului, tu salut natino pai, tu salut natino pai. Martang yang mahita. Dami ni di batana sumurung sian salut roha, ima mangaramuti hati-hati dohot pikiramuna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Berita nauli di pesta Tasadarion, pesta perningotan di hananaik ni Tuhan Yesus Kristus. Denek doi sian natar surat di Evangelium Markus bidi 10 mamukka sian ayat 15 sahat ayat 20 songonom ma didok. Jadi ninna mamadok nasida laho mahamu tuliat portibion jami tahun hamuma barita nauli tunasa natinopa na porsia jala terdiri dapotan haluaun alai na soporsiai honohumdo. Jalau matadda akka na mangihut tu na porsia. Pabalion na sida do akka sibulis marhite guarhu doho makatahon hatanay baru. Job puton na sida do akka ulok. Jalanang diinum rasun hamatian dakpola mahuwa na sida. Apihon na sida ma tangan na tu akka na marsahit gabi malum ma hilalaw na. Asang ko Tuhani dung makatay bana doho na sida. Tarhicca matubono gijang lauhudul tu siamun di bata alalah doang guna sida macam itu barita nauli tu ganup luat jala diurupi Tuhani mana sida dipahot ma jami tanah sida marhite tedda akka na mangihuti ido sahatna hamo kadongan na yaulongan ni Tuhan Yesus Kristus. Namar pesta tu hita Sadarion mamestahon parningotan di hananaik ni Tuhata Yesus Kristus tu banua gijang. Manaik Tuhata tu banua gijang laho mangaran inganan hasonangan ni todit tadi. Lastod di porbadia do mangduti ulau ni. Jala di hata partadinganna
Omma dilehon Tuhan Yesus tugas utama ni huria di sadok portibion. Sudenong majalo haluan na pinatupa ni Tuhan Yesus wajib mangulahon tugasi. Wajib meneruskan misi ng pinatupa ni Tuhan Yesus. Atong ahamay na barjulo ikon laho borhat makatidakon barita hayaw ni Jesus nang mabuan haluaon tu portibion. Asadang boy hola dihitay, dang boy homol-homolotta hola didirita. Kenapa? Karena berita itu sangat luar biasa. Karena bila siapa yang menerima dan mengimani Injil itu, dia pasti diselamatkan oleh Tuhan Yesus. Keterlaluan jika tidak disebarkan. Alani ikon olodohi taborrohat haruar mamaritahon barita haluani. Gereja tidak boleh merasa nyaman dengan hanya mengurusi diri sendiri. Tugasnya terutama bukan dalam dirinya sendiri, walaupun memang domba-domba yang sudah di kandang juga harus diurus agar semakin sehat dan gemuk. Tetapi harus mau pergi keluar menjangkau semua jiwa-jiwa di luar gereja. Gereja tidak boleh egois atau eksklusif. Gereja harus pergi. Ido ubahan adong badok. Gereja ikon songon soroh ado. Manang roda na margiling-giling. Asaboy menjangkau sudi jolma. Patut do ikon pahusur-husurota. Piganari mahuriata terluwi ruas na olo lau borokhat marbarita naudi. Adik bohado nang gumudang huriata mengurus diri sendiri. Soolo belau sedia godang ma anggaran na di para di huria tu laun-lau marbarita naudi. Isi do namang ulaponi. Alusna sude halak nang majalo barita ido. Asadada hola padita manang perhalado alai sudido. Tugas tanah mengihudi majamitahon memberitakan manang di hatanasi dok to preach. Ini adalah kata perintah. Artinya itu bukan pilihan tetapi keharusan. Tidak bisa tidak dilakukan. Molota perhati-hati hunido di Paulus di sada Korinsia ayat 10. Karena itu jika aku memberitakan Injil, aku tidak mempunyai alasan untuk memegahkan diri. Sebab itu adalah keharusan bagiku. Celakalah aku jika aku tidak memberitakan Injil. Alani wajib hukumnya. Dan dikatakan lagi, celakalah aku jika aku tidak memberitakan Injil. Artinya, saya sama dengan tidak ada. Saya sama dengan sampah sekalipun bila saya tidak memberitakan Injil. Alanido, unang lebahita. Tahojo malau memaritahu ni. Di tahun orientasi sending 2020 on matapaki gabe momentum pahehon pahojoton ulaun marsetting. Amo kadongan ahado si barita honota molo di hata asli na ido kerus kate marlapatan memproklamirkan ahamasi proklamir honota imahamonangan ni Tuhan Yesus nang manaluhon hamatian marhite hamamatena dohot hayone ima barita haluaw nang pinaradi ni Yesus diakan Allah persia. Memberitakan Injil bukanlah sekedar memberitakan perbaikan moral, tetapi harus berpusat pada kemenangan Kristus yang menyediakan keselamatan bagi seluruh dunia ini. Atau aha masa sarana ima
asa porsia na sida. Jala olo majalo haloni marhite na porsia jala makaposi Tuhan Yesus gabe si palu ibana. Jala olo mengandalkan Yesus di sadok muluna. Asa tujuanna dada asa tabab sabing bilangan ni hal Kristen manang anggota manang dos ni uyai. Mangdohono bukan kristenisasi. Alai asa tabado bilangan ni na porsia di Yesus. Alani hamak kadongan unang masongon akan asingi holan pataba-taba bilangan sabing. Taulah ulan setting ala paretan itu hatta deh. Alanido tang boy pakyot cara-cara nasala nasekuler. Nah holan lah mana bay anggota dengan iming-iming hapurti biono. Hamak kadongan moloboti ahado sasaran ni penginjilata. Ima asa porsia di Tuhan Yesus asa di jalo haluau ni gabi malua manasida ai holan alani haporsia sabindo boy malua jolma sian dosana sian simbolis dohot hamatian pa dua halihoni haporsia nido anak hiculah manguk kapitu balua gijangi ale gudang do lapatan ni na porsia sarupa do dohot anak kuci deh gudang do anak kuci dihita alai holasa de do siai nabui mabuka pitu ni jabuta gudang do macam ni haporsian alai holasa de do haporsian nabui manguka pitu tu surgoi ay adong do haporsian nama nibung di naholong ima halak na porsia ala so olo so diboto ahado nani haporsian so tung do torok do pe hita si songoni ay mol pinangido turos ni hulatta amang inang patorong majolo haporsiomu malusna dak kubote yamang paditanami asal maridok porsia badidok porsia ale arung do pe jenis ni haporsia no padua honne ima haporsion na mga sahon pikiran manang utuh-utokna ima halakna holan manada jala oboto taringot tu Yesus alai lasohya di pangasahon ibana Yesus di nguluna terus mantu halak na manuhur uga rupani ala di boto ibana macay mujarab do ubati lahu pamalum sahitna alai laos sumalum do ibana bahkan laos mati ibana muasa ala holat di patiup-tiup jala di pabuah-bodo ubati tu halak nasing aidaknya dikonsumsi bana boha mamalum sahid ni aru musido jenis na patuluhon ima haporsiaon persatokinan on mahalak na porsia di Tuhan Yesus alai holat di ngolu persatokinan sabing doi om mana porsia na semartangiang asa dilihat Tuhan Yesus di bana umur nagajang malum sian persahiton marianakon dengan di ulonna luju-luju pasaria dohot ragam na asing orientasi ya Kristen na hola dia kena rikot di ngolu porti sabing so na torok na payuti Yesus anong butong na sida mangan roti na gratisi tapatudos tu Yohanes 6 ayat 26 HP dirok si Paulus do di sada Korintus 5 ayat 10 pabuah hitama halak na dumangol molo holan mengharapkan hal-hal na dipurtiwis sabing hita sian Yesus molo buti dia do haporsion na sito ima haporsion na madok iya Yesus Kristus ima anak ni debatana sasadai nang sinuru ni debata mabuan halokku jalalani holan Yesus ido di pangasahon di sude panggulmito ni nguluna dia hanya mengandalkan Yesus dalam kehidupannya laku mangelului hanguluan na manok tongi dang di pangasahon ulon na dininggan alai holan asini rohani di batas sabing do alani hibulma pagonggok pon sude ngulum holan tu Yesus Aban Yesus gabe rajam sude ulonna holan laho pasang Yesus
Bodora taringut tu hapur siaunon. Ngasomol tabigi ilustrasi taringut tu akrobati. Naboy taripar sian bariba tu bariba. Alai ditiki dipangido akrobati. Sahalak olo buanonna manaripari. Rurai sadape dang olo. Alanya mabiyar nasida. Makohom nasida. Ano ito pumaro sa halak na dahanak. Marlujong madapoton akrobati. Dito pot akrobatiki. Olo ibana dioppa. Laos manaripari tali tambangi. Sudi na sida kagum. Sudi na sida heran. Mamereng namasay. Duktari parna sida. Tubariba. Disukun. Basa songoni barani ko. Ditaripar ko namatay. Alus na jepek do. Karena yang menyeberangkan saya ke sana adalah Bapakku. Tarhalomong, tarhatotong, makohom, itu na to. Gudang do parha porsiya na sumunod. Porsiya di Jesus. Alay, holan di pikiran, holan di hata. Mula porsiya di Jesus. Pagongkok ngoro. Sikok holan tutu hatta jus. Nuaing ka sulikit ma rohatta. Ha porsiya na sumod dia do ha porsiya tunaing. Ang giya basudi hita makka porsiyae tu hatta Jesus si paluay. Alani kamo kadongan tatiru makasisian. Jalai kulolot tanu tahe ima lahu marbarita nauli di nadia 20. Sada jaminan dilehut tu hita. Dada holan hita na manguda alai pergogoan di Tuhan itu hita di ayat 20b. Roh Kudus yang akan bekerja. Roh Kudus yang akan bertindak. Tugas taholan olodok madok disodwa Tuhan suruh ma'au. Selanjutnya Tuhan yang akan bekerja memberi hasil karena dia adalah Tuhan omnipotensia manang pergugu na suatu dosa. Dan boy belebahi tahamu kadongan. Ay mololay bahita magoma torop hal songon nidok di buku de 510 ayat tepati dongan sotung mitok lampu nari kotrungani sotung mago akajolma dibain haleboni tabagalak palitotta tapati udalani ay torok do penalilu saya hatok ma mulai. Ay buhama na sida porsiya. Molo sorohita mamaritahon haluan itu na sida. Ape naso porsiya ikon honauhum duninna. Molo magbe jol maala ni halebota hitape tong domse honauhum. Alani tung tahrik kotom jalata hujuk ma sotuk sangasalpu tikini. Alani hawak kadongan tui sedo bari hirdaulota bari tanoli didok di tema ni pestat stadion tu sude natinoppa dada hola tu jolma alai sude makhluk do molo di hata asidok tisis natinoppa segala makhluk do alani kondoh do hita menjaga kelestarian alam lingkungan asa sudi natinoppai marolo polo majalo haluaon marolo polo majalo atuaon nabi ni Kristusi alani hamok kedongan adong de petugas ni huria di Portibion ima mengubati sahit perdagingon dot partodion dia 10 dot 10 lalu Jesbet tung diradoti doi di pamalum do akan amar sahit pamatang di ragamnya kapar itu ni soni nang sahit partodion imaka na ginosa-gosa ni Sibolis menang tod di nahodar hitapikon ulahot tadoi alani say tatangyakum asa sude ruas namar sahit naumotikna di tangiang pangodion ini
di parmenggion dah di pertanyaan dohot di akka ingan asing tarlumu bima diobas COVID-19 tung diharap pedo tung di igil do peran kehadiran huria lah manangyakon akan bergumul ali virus dot ala terdampak COVID-19 nunga di pajongjong huriatta rupani posko dalatta mangrupi akadungatta na terdampaki asam nasidape dung madua sian hamoloni boy muse di hati dakon waso hagugo di mudar ni Tuhan Yesus na pamaluponi totu dan lepas sian peran di huria hita saluna asa jupangi humahita marusaho majago derita nang halak asa unang marsagit jala unang sibay sakit hita alay gabi siwon hamalum mahita tu sude jolma tada nang sahak barita noli barita aloni tu hita jala disima songo nido ni Yesus dia caplonom dilehot di batat tado huaso hagogoon tu sude na persei alay tutu unang mah talapaton secara literal manang literar madok iya hal Kristeni tahan banting tu racun niulok dot kebal terhadap virus corona danginan idokna yang go na idok ni Yesus dison tung huaso naso taralo ni huaso di jusi ima huaso ni dosa huaso ni sibolis huaso ni hamatihan ido di taluhon huaso ni Kristus naung hehi huasoi madile untuk akan persia dohot huria manang isi na mangasahon Yesus di ngulna mabarma huaso ni Yesus di ibana imata pangasahon unang adong be mangasahon huaso ni nang talui ima huaso habolomon huaso ni sibolis asa pangasahon ma huaso ni Yesus di ngulum ditudo nasa huaso habolomon molo berhadapan tu huaso ni Yesus ima pangasahon amin martang yang mahita moliat rohanami di holi Tuhan nungga dipakulingi ho kami marhiti hatam dinabor hatho tu benua gijang lahu para diinganan di hami akka naung pinaduang las disuruh nang hami asabor rohat mamarita barita nauli tu sadok portibion tu nasa na tinukpa asa saluhut marsurak-surak marlas niruha makalason haluaun ng pinatupami ido tong nanaing uruton nami ya kaobas-obas sinayon di pasahat ho tugasi tuhuriam laho pasahaton barita nauli tuak kanaso tardung dope laos di tahun orientasi po kabaran Injilon tarjuru hami saluhut na Tuhan sian nasa go pikiran nami pakyom mo Tuhan asabor kat kami radi maritahon baritam naudi mabuan haluaon hamalumon hasona nga dohlas niroha dumubi di obas sinuangon nagudang marukil di sadok portibion hinorkon ni pangotak ni COVID-19 harap Tuhan nasusa namarsak namangay ngagudang akan aguan hosa gudang aguan ulaon do ragam-ragam nyaka hamolon hinorkon ni virus corona alani yali Tuhan patao kami asa marbisuk na siyan ko kami Tuhan mangadupi uhut utangnya kok kami do panggung kominami akan amal di bangsa nami anggiat bona sida di bagasan habing iton lahu mamikirkon dara nasong matok bangsa nami malua sian COVID-19 gudang dopi Tuhan naik tangkon nami huriam di sadok portibion terlumubi huriam HKWP na adong di Tano Bantenon martanya kami Tuhan mananya ko sudi ruas ni huriam sian na memet satu nama tua diragamnya kana masa namarlas niroh na marsak
namar sahit na hipas saluhut na nasida hutangnya ko kami asa huwari Tuhan na mangaramoti asal moruluk-uluk kami Tuhan mamuji guarmu maka tidakkon hamuliaun dohot habalkom nung ngahubiki kami hatami Tuhan sahap pematurhan nami asamar katutuhan marharing gasuk kami lahu borokat mamaritahon barita naung monangko manalu pertibion tangyang namin subah kami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amin. Ulen tuhata tapuji matuhata marede mahita sian bukwet de nomor sia pulusia ayat sada doho turukna hut mata pasahat peliata. itu hadebata jahuba nama nukpa nama masu-masu napaduahon jala nama ngaramuti guru nami dito nahon hodo tu kami asa lahu kami mamaritahu barita naudi asa sobatu guarni Yesus sa nasa ulinitot na di banua kijangi doho na di tanah nang na di toruni tanah jala asa nasa namar suara mahatopoton Yesus Kristus do Tuhan dibaheni pargugui mahami asa tarparengon kami hata nauli nahujalo kami di bagasan sadarion. Marhite-hite todim na badiai ajari mahami mangatusi dohot makanguluhun hata dohot lo meniroham dito ngatongan ihuriam para badiai mahami di bagasan hasitongan asatun tarpabahami rohanami jala tarpature hami ngulu dohot pangalohonami
padu memahami ganupari makaringgason na sa ulo na dinggan paguan na masihol jala malumun hami Tuhan ulo na surasuda na pinaradem diakka na persia di guarmu. Tatangyak ko mapiliata. Ale di batama namin na di banogidjang. Hodo haroran ni saluhut silehon-lehon na dinggad dohot na sa ulibasa na mauliutus. Hupasahat kami masiyan na nilehon mitu kami pilihan na mituho. Say jalo may gabi uap na hutu si julong. Pasu-pasu may jalaramuti. Asa huparhasyang hampilianon. Pati buluh na rajom dito nga tong ni huriam do di portigon. Buhay ma rohanami marhite-hite todim. Salam hutad dahami gudang di silaw leo mitu kami. Salam girgir hai madok mauliade tuho marhite-hite Yesus Kristus to nami. Amin. Ali Tuhan Yesus Kristus nang manaik tu banogidjang na hudul di siamu di batan asa ngapod do tamuliaw madihoro di saling delingna na marlas niro hadu kami nuaing ala na umonang ho jala di pabakit di batahu gabi raja di atas ni saluhut halawang dusu di dalammu ay di patuturo ho dirim tutoro ni saluhut alay gabi tumibbo sian sasude jala maruli guar asal pit saluhut ulu nitot la komar sobat ho jala galup pamangan maratupoton hodo Tuhan mauliate marohanam tuho ala nang diukap ho dalan tu banogidjang gabi situ ni malim ho namang dion hami tu di bata say pasu-pasu mahuriam na maringanat dope di hasyang anon pai mamarpungu hami tu labung say pasaut ma bagabagam tu akka suwamu lehon tu nasida sahala dot hagugon sian banogidjang asa marmulia guarmu di pertiyon saya jari maka pertohona di huriam asa hobbar tulu moniroham akka aturan pamicangon dohot panugunuguon nani atur nasida di huriam say gonggomi jala paritai mahuriam di sadok pertibion asalam rarat jala munang huriami lehon hapistaran sen banogidjang tuak kajuk nami tuak kapadita guru dohot tuak kasitua asalam maraturan huriam di tanaon say pajongjong maharajom di bagasan rohanami asa marhiras niro kami manguloy dohot mangitoko pahot marohanami tuho asa hupati dako kami mangulu manang mati pihami hodo Tuhan nami say payan mahatam dohot dami di huriam asa hingot kami dada hasyanganon inganan nami alay di banogidjang di labumido say ramoti ma nang namanggogomi hami dohot raja dohot suwan na pinabaki na lehon tu nasida hapistaran sian banogidjang dohot uduk niroha asa dohot nasida mangoloi paritam pasu-pasu masaduhut parpungon yal Kristen say homa dengan nasida juppa marpung di gereja di parsikolan nang di bagas nabi say lam lokangi sian hami dosa dohot sudi napas ratun hami di hasinganon asalam marumun hami paimahon harorom mangalap hami tulabung ni amay amin ale amanami na di banogidjang say pinarbadia magwarmo say roma harajom say saut malom nirukam di banutongon songon na di banogidjang lehon matuhami sa darion hangul siapari say samursanami songon panisanami di dosa nidongan na mardosa tu kami
unang hami tugyot pangujunan palua mahami sian pangago. Jalo hama pasu-pasu sian Tuhatta. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamo. Disodakon Tuhan di batama buhina tuho jala asir hanamidoho. Di dopakon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasahon ma damena tutodim. Amin. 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 Tusudina hamuna amanami nanami anak nami sekolah minggu remaja na posobulu kami atas nama Parhalado Parhubas dihagapi Resort Serang Pesaton selamat merayakan Ari Hananai ni Tuhatta Yesus Kristus tu badogijang horas madihita saluhuna. Oh, lebih baik satu hari di pelataranmu daripada 1000 hari di tempat lain.